Аамҭа ахҭысқәа сақәҵас иалагоит. Иацтәи амш ҳаназхьаԥшуа, иаҳбоит уаҵәтәи иаԥаагало есааира ишмаҷхо. Ашәарҭара анааигәахо, ахдырра ҿыхоит. Уи ауп ахеиқәырхаразы ицәымзахо. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Ҳауаажәлар насыԥ ду рымоуп. Урҭ ианакәызаалак ирылиаауан зыхьӡ наго аҵеицәа, зыжәлар рҿахәы зҳәоз, урҭ ринтересқәа ирзықәԥоз. Убарҭ дыруаӡәкуп уахатәи ҳдырраҭара зызку Аслан Ҭамшьыгә-иԥа Оҭырба. Иааркьаҿны акәзаргьы, уи инысмҩа алацәажәараз уаха астудиахь дааҳаԥхьеит аҭоурыхҭҵаара адыррақәа рдоктор Аслан Аҩӡба. Аслан Фазылбеи-иԥа, бзиала шәаабеит. Бзиа ибап. Ааигәа иҭыҵит Аслан Ҭамшьыгә-иԥа Оҭырба изкны ашәҟәы. Уи шәара шәоуп еиқәыршәаҩыс иамоу. Ишԥаҟало абри аҭоурых? Шәышԥарышьҭалеи абарҭ аматериалқәа, шәышԥарызҿлымҳахеи? Ну, зегь раԥхьа иргыланы, ииашаны ишазгәоуҭаз еиԥш, Аслан Ҭамшьыгә-иԥа Оҭырба иҩызцәа ауаа рылоуп иахьа аԥсуаа рыӡбахә ҳҳәаратәы еиқәханы изыҟоу. Ари, ишазгәоуҭаз еиԥш, еиқәыршәаҩы са соуп иҟоу, иара изку ашәҟәы мацара акәӡам, иара ишәҟәоуп ари, иара иматериалқәа ахьизго иара иоуп авторс иамоу, иарбоу ашәҟәаҿы. Ишыҟалаз аматериалқәа ари, аӡбахә, абри Аслан Ҭамшьыгә иԥа иматериалқәа инханы иҟаз аҩны, акыр аамҭа ауаа алацәажәон. Аҭыжьра аҭахуп ҳәа аӡбахә рҳәоижьҭеи акыр ҵӡон, аха нас иахьа уажәраанӡа еиқәханы иҟамызт. Абра раԥхьаӡа иӡбахә сҳәар сҭахуп, раԥхьаӡа знапы зыркыз, ҳакадемик Баџьгәыр Еснаҭ иԥа Сагариа. Аха ишыҟазаалакгьы Баџьгәыр Еснаҭ иԥа игәамбзиареи, нас иԥсреи иахҟьаны, аҵыхәтәанӡа изынамыгӡеит абри аус. Нас иара, ас аматериалқәа аҩны ианынхалак, иара изтәу даныҟам ашьҭахь, аматериалқәа маҷ-маҷ аӡра иалагоит. Избанзар, аӡәы акы даҳәоит, уи игоит, ииргьежьӡом, изыргьежьуа ҟалоит, абас аматериалқәа ыӡуа иалагеит. Абри ишыҟалаз зегь раԥхьа иргылан са иазгәасҭоит, избзоуроу иҭаацәа роуп, иԥҳацәа. Еиҳараӡакгьы Алла Оҭырԥҳаи, Лиуда Оҭырԥҳаи, нас иара имаҳә, Мушьни Лашәриеи. Лынарцә бзиахааит, аматериалқәа реизгараҿы даара аџьабаа дуӡӡа збаз Аслан Ҭамшьыгә-иԥа иԥшәмаԥҳәыс Татиана Канџьариа-иԥҳа. Лыԥсы ахьынӡаҭаз абарҭ реизгара даҿын. Ну, нас ишыҟалаз, ус уҳәозар, арҭ еизганы иҟан аҭыжьра, ушьҭа шаҟа инаскьоз аҟара, абарҭ ҭмыжьӡакәа шаҟа инхо аҟара, уаанӡа ишысҳәаз еиԥш, аматериалқәа еиҳа имаҷхо, еиҳа рыԥшаара цәгьахо, иуадаҩхо аҟынӡа ишцоз аҟара анаҳба, аҭаацәагьы, иҭабуп ҳәа расҳәоит, еиҭахгьы, ҳаицхырааны аматериалқәа нас иҟаз ҳгеит, нас уи иҟаз рымацара акәым, нас иҟамызгьы, акык-ҩбак, уаанӡа икьыԥхьыз ыҟан, уаанӡа архивқәа рҿы иада еиқәханы иҟамыз ыҟан, излаҳалшоз ала еидаҳкылан, ауаҩ илаҟынӡа инеиуа аҟынӡа иҟаҳҵеит. Уи сара раԥхьа ирҳәоит, Аслан Ҭамшьыгә-иԥа дызԥсоу акәым иара, аха нас иахьатәиала иҳалшоз ауп иҟаҳҵаз абра. Ҳалацәажәар сҭахын, иара ашәҟәы ахқәа рыла ишьақәгылоуп. Урҭ ахқәагьы нас хәҭа-хәҭала ихшоуп, убригьы маҷк. Ну, иарбан усзаалакгьы уаналаго раԥхьа иара изугоит, нас аструктура уазхәыцуеит, уажәы ашәҟәқәа роуп сызшу. Ус иҟәшоуп ашәҟәы хәҭакны, часть ҳәа ҳҳәозар, хәҭакны, актәи ахәҭа Аслан Ҭамшьыгә-иԥа иҩымҭақәа, иқәгыларақәа, ицәажәарақәа ирызкуп. Аҩбатәи ахәҭа иахьа иҟоугьы иҟамгьы ауаа ргәаанагара иара изы иазкуп. Ахԥатәи ахәҭа ашәҟәы иагәылоуп иара иҩыза иаша иԥшәма ԥҳәыс Татиана Канџьариа-иԥҳа лыҩымҭақәеи лара илызкны ақәгыларақәеи. Ну, ҵак аҳасабала, уа рацәак ирацәаӡам, некрологи статиаки ауп иҟоу, Аслан Ҭамшьыгә-иԥҳа Елена Оҭырԥҳа, изаамҭанымкәа зыԥсҭазаара зыԥсахыз, илызкны иҟоуп ацҵа. Иахьынӡаҳдыруа, 1010 шықәса здиит Абӷархықә. Инысмҩа уахәаԥшуазаргьы, ари ишышәҳәаз еиԥш, убри амҩа дызнысыз илакьылакьуан зны-зынла, ашьанҵамҩа еиԥшуп. Иара ҳалагар сҭахын инысмҩа дзылгаз аҵараиурҭақәа, нас аусқәа ахьиуаз. Иашаны ишазгәоуҭаз еиԥш, Аслан Ҭамшьыгә-иԥа инысымҭеи аԥсуаа рнысымҭеи, ус егьыҟазар ҟалап, ажәлар рҵеи иаша ажәлар рҭоурыхи рлахьынҵеи еиԥшызар акәхап. 20 рзы, 1910 шықәса рзы диит, иара даниз аамҭагьы ус уамашәа иҟам, ус баша иҟамлазар ҟалап. Ари ҳазлацәажәо аамҭазы еиуеиԥшым ахҭысқәа мҩаԥысуан Аԥсны, Аԥсны акәша-мыкәша. Апроблема иҟагәышьаз, ақыҭақәа рҿы усҟан ашколқәа ыҟаӡамызт. Ақыҭа Абӷархықә уа интересуп аартра шыҟалаз. Ақыҭа Абӷархықә ашкол аартра даара иуадаҩхеит. Асовет мчы шьақәгылаанӡа иҟаӡамызт. Убри ашкол анадыртәоз, уа, ишәымдыруеи, аӡә иазӡаз иан дагеит ҳәа, аусқәа зегьы рҿы иҟоуп аҵәаҵа зҵо ауаа, иҟоуп гәыкала иашьҭоу ауаа, иԥырхагахогьы ыҟоуп. Убри гәыкала иашьҭаз ауаа дыруаӡәкын Ҭамшьыгә Оҭырба, Аслан иаб. Ари 14 рзоуп. Ишаҳбо ала, Аслан Ҭамшьыгә-иԥа 14 шықәса ихыҵуан, ашкол аҭалара, актәи акласс ахь ацара дахыԥахьан. Аха Константин Семион-иԥа ишиҩуа ала, зны иҳәеит, Ҭамшьыгә иҷкәын диман дааит иҳәеит. Иҳәеит, уара абри сахьихәаԥшуа акы илҵыр ҟалап, уара еизуго ахәыҷқәа раҵкьыс рықәра дахыԥахьеит, аха иауазар абригьы удрылатәааит ҳәа сеиҳәеит иҳәеит. Сахьихәаԥшуаз нас дахыԥахьан, аха арҵага шәҟәы исҭеит иҳәеит, абри аанкыл, уаала, нас иҟало ҳбап ҳәа иаҳҳәеит иҳәеит, убас Аслан Ҭамшьыгә-иԥа ашкол ахь даауа далагеит. Нас Абӷархықә уа ҩышықәса ракәын иҟаз. Далгеит. Нас Афон ашкол далгеит. Уагьы ҩышықәса далгеит. Нас Аҟәатәи абжьаруаа, Ашьхаруаа ршкол дҭан. Уи зегьы уажәы хазы иҳазыҳәо, насгьы уа ара адокументқәа, актәи адокумент икьыԥхьуп, 1934 шықәса иаҵанакуа иара абри акомсомол еиҿкаара маӡаныҟәгаҩыс дыҟан ашкол данҭаз. Ну, секретарь комсомольской организации ҳҳәозар, абра инапы ануп, нас, изысҳәо активра ааирԥшуан даныхәыҷызгьы, даныҷкәыназгьы. 34 шықәса рзы далгеит, уи ашықәсан дҭалт Москватәи институт философии и истории ҳәа иҟан, МИФЛИ ҳәа. Ҳазегьы аӡбахә ҳдыруеит, ара Георги Алықьс-иԥа Ӡиӡариа дзылгаз аинститут. Дагьалгеит иара убри ашықәсан, 37 шықәса рзы далгеит. Уи иааркьаҿны исҳәоит, избанзар ара зегь ҳазыҳәаӡом. 37 шықәса рзы далгеит. Ну, шәа ижәдыруеит, ашықәс анхыркәшо, ааԥын иахдыркәшоит, аԥхын аԥышәарақәа арҭоит. Аԥышәарақәа аҭан данаа, сентиабр инаркны аусура далагеит ара. Арҵаҩратә институт аҿы аусура далагеит, аҭоурых риҭон, нас абри аиҿкаара аганахьала еиҳабыс дыҟан. Проректор по организационной работе ҳәа уажәы иуҳәозар. Аха хара имгакәа, сентиабр азы далагеит, аха декабр азы арра дыргеит. Арра дыргеит, арра дшыҟаз, еибашьра иалагеит, Аџьынџьтәылатә еибашьра иалагеит. Аџьынџьтәылатә еибашьра иара далахәын политикатә усҩык ҳасабла. Аха уи иаҵанакӡом, аполитикатә усҩы аштаб аҿы дтәан, егьырҭ еибашьуан ҳәа. Усҟан аполитикатә усҩы иара ихаҭа ихымҩаԥгаларала иааирԥшыр акәын, егьырҭ рзы дҿырԥшызар акәын, иаҳа ихшәарҭоу дыҟазар акәын, аидеологиа аус иуан. Уагьы санымгыларазы исҳәоит, уа ианашьоуп еиуеиԥшым амедалқәа, ара ашәҟәаҿы иаагоуп ахарактеристикақәа. Аеҵәа ҟаԥшьгьы ианаршьеит. Аиеи, иҟазшьарбагақәа ара ашәҟәаҿы иаагоуп, еиҳабыра ирҳәоз. 46 рзы данаа, даара игәы иалан лҳәоит аԥсуаа Аԥсны аҭыԥ рымамкәа иахьыҟоу. Избан акәзар, ихабалакгьы аус зуаз еилкаауп усҟан изысшьуа ақырҭцәа ракәын. Аха ус егьа иҟаз зегьы, нас, узҵаара иацҵаны иаҳҳәозар, абыржәы 53 рҟынӡа ҳнеиаанӡа ишышьақәгылаз. 46 рзы данаа имоут, аха нас иҩызцәа всё-таки изырԥшааит, абри лектор обком аҿы усҟан лекторская группа ҳәа иҟан. Иара апартиа зегьы еилаҳаанӡагьы иҟан, убра ҭыԥк изырԥшааит. Уаанӡа ус иуан 59 рҟынӡа. 59 рашьҭахь аштат абжа ҭацәит абра аԥсуа арҵаҩратә институт аҿы, амарксизм-ленинизм дырзаԥхьон, насгьы убри инақәыршәаны Баҭымтәи арҵаҩратә институт аҿгьы аштат абжа иман, уагьы даԥхьон. Аслан Ҭамшьыгә-иԥа ԥҳәыс данааигаҵәҟьоз, дааигаанӡа иааигараны иҟаз деилыркаахьан. Абарҭ амчра змоу, ҳҳәа, спецслужба ҳазҿу аус шыруаз. Иара 47 шықәса рзоуп данҭаацәарахаз. Аха заа ирдыруан, 46 рзгьы. Аслан Ҭамшьыгә-иԥа дрымбози, нас, ԥсуак ара ҭыԥ имамкәа зынӡакгьы ирзыҟаӡомызт, аӡәы дцәырҵыр акәымзи, ирбон, инысымҩа, уара ишуҳәо еиԥш, инысымҩа убас иҟан, усҟантәи иҟаз аидеологиа даара дақәшәон. Дақәшәон, ҿырԥшыган, ҿырԥшыган дыҟан. Убри аҟынтә иааигозгьы ҿырԥшыгазар акәын, иаҳагьы еиӷьын дқырҭуа ԥҳәызбазар. Усҟан ус иҟан аидеологиа. Уажәы ҳнахәаԥшыр, иаҳбоит уи аус шауаз. Арахь иааигар ииҭахыз Татиана Еснаҭ-иԥҳа Канџьариа-иԥҳа лаб еихараӡамкәа, ажәлар аӷа ҳәа ахьӡ иҟаҵаны дырӡит, уи аамҭазы дыӡны дыҟан. Лара лхаҭагьы, уа, нас ара иаҳәоит, уи зегь ҳзыҳәом, лара лхаҭагьы абри НКВД аматериалқәа рҿы лыӡбахә рҳәон аԥсуа екстремистка ҳәа. Гәдоуҭа апартиаҿы аус луан, нас уа аусура дамырхын, лара дцан урҭ ҳашкол аҿы аус луан егьон акыраамҭа. Ҭаацәара дналаны даныҟаз ашықәс азы аҟазшьарбага ирҭеит, зданагырҭа амам, иаҭаху усуҩуп ҳәа. Арахь иԥшәмалаз иҟаз жәдыруеит. Уи дара, иара иакәымзар ҟалап, еиҳарак изыцәшәоз, дара рхы акәын изыцәшәоз. Избан акәзар, ишԥыкәу абри аҩыза ҳаԥхьаҟа иҿырԥшыган, акы илҵран иҟаз ауаҩы иакәымыз ԥҳәыс дшааигаз шәабаԥшуаз ҳара рҳәар ҟалон, убри азы иацәшәон, уи сара сгәы иаанагоит, уи иара изакәӡам еиҳарак изыцәшәоз ҳәа. Иара, Уи иахьынӡаздыруа Мгелаӡе ишәҟәаҿгьы анаҩс иҩуеит убри. Иара Мгелаӡе аҟазшьарбага бзиақәа ииҭеит, аха анаҩс ҭаацәара данала, аар ирҭеит иаргьы. Ааи, уи нас 54 шықәса рзгьы иҩыр акәхеит иара ихаҭа, ну, объяснительный, абри иҟалаз шыҟалаз закәу изырҳәоз. Уи акыраамҭагьы ҽԥныҳәас ирҭон иара, ажәлар раӷа иԥҳа дааиган ҳәа, уи иԥсы ахьынӡа ҽԥныҳәас ирҭон иара. Уаҳа иҽԥнырҳәогьы нырмоулагьы, абри аацәыргон, ҽԥныҳәас ирҭон. Дара ирыман националист номер один, нас абри ақырҭцәа бзиа ибаӡом, аԥсуаа рыӡәгьы иҭахӡам ҳәа. Аха ишыҟазаалакгьы иара иҳәеит, уи иҭабуп, гәыбӷа, нас сызҭаху шәакәхап, ишәҳәаз саҳаит, аха абри азҵаара сымаца иӡбароуп, иҳәан, 47 шықәса уаанӡа ишаҳҳәаз еиԥш, аҭаацәара аԥиҵеит. Абри аҭаацәара иаԥиҵаз иара илахьынҵаҿы даара ицхрааит, иусураҿгьы ицхрааит, дырӷьажәҩан дивагылт. Иара абри инысмҩа уахәаԥшуазар, иналукааша хҭыс ҟалеит 1953 шықәсазы. Апоет иҳәахьеит, нас, ажәлар рыбзиабара ҟьалан иааӡом, иалнахыз далнахит, иаԥсам дабаӡом ҳәа. Убри ажәлар рыбзиабара ахы уанӡагьы иакхьан, аха иҵегьы еиҳахеит ҳәа сгәы иаанагоит 1953 шықәсазы иқәгылара. Убригьы уазҿлымҳахартә иҟоуп, ҳтелехәаԥшцәа ирдыруазарц сҭахын, еиҳарак изызҳауа аҿар. Уа интерес иҟоу, убри ақәгылара аҟынӡа ҳнеиаанӡа зегьы ҳанас зықәрыҟоу ауаа роуп изысҳәо, насгьы лымкаала изҿлымҳам, ирзымдыруа зегьы ҟалоит уи ақәгылара шыҟалаз. Уаанӡа ҭагылазаашьа иҟаз ҳдыруеит, аԥсуаа рҿахәы рымхын зынӡа, милаҭк аҳасабала рықәгылара азҵаара, рықәгара азҵаара ықәгылан, убри аҟынтә аԥсуаа рҿахәы иара асистема, апартиа асистема аҟынтә акәым, даҽа, иаҳҳәап, аинтеллигенциа рҟынтәгьы аҳәара рцәыуадаҩын. Уи иаҳа иаҳдыруеит, 47 шықәса рзы Ӡиӡариеи Шьаҟрыли Шьынқәбеи ирҩыз ашәҟәы, 52 рзы аиҳәшьцәа, усҟан аспирантура иҭаз Ҭамара Платон-иԥҳаи Екатерина Платон-иԥҳаи ирҩыз ашәҟәы. Аха уи зегьы аинтеллигенциа рыхьӡала ицон. Ари асистема аҩнуҵҟантә иахымгәыӷӡоз антәы аахеит, убригьы азгәаҭатәуп. Уи ари еиҭахгьы исҳәоит, Аслан Ҭамшьыгә-иԥа иҭоурых уанахәаԥшуа, Аԥсны аҭоурых иагәыларгыланы уахәаԥшыроуп ахҭысқәа мҩаԥысуа иалагоит. 53 шықәса рзы, ишаҳдыруа ала, Сталин дыԥсит, Бериа, ну, макьана иԥсы ҭан, аха нас шьҭа иқәгара азҵаара ақәгылан, дыкны дрыман. Насгьы иара аинтерес зҵом мызкы, амза акоуп, июнь азы иаҳаӡоу Асовет ССР ирӡбит Бериа ауаа драӷоуп ҳәа. Июнь азы Аслан Ҭамшьыгә-иԥа ауниверситет аҟынтә, арҵаҩратә институт аҟынтә обком ахь диргеит агитациеи пропагандеи рыҟәша еиҳабыс, июнь мзазы. Уа дахьынӡаҟаз, уи июнь азы дааргеит, ақәгылара сентиабр азы ианыҟала, уа дахьынӡаҟаз уа ихымзароуп иҟоу. Иубарҭахеит ипозициа зеиԥшроу, илшо азҵаарақәа рықәгылара. Уа ицәыригеит, иаҳҳәап, аԥсуа жәлақәа ақырҭуа форма зырҭақәаз ушьҭахьтәи аргьежьра. Ара ашәҟәаҿы иаагоуп, дара Ҷандараа инхоз ауаа рыжәлақәеи рыхьӡқәеи еиҭакны иҟан, ушьҭахьтәи аиҭашьақәыргылара азҵаара цәырызгоз иара иакәын, уи акны иунарбоит, уа ицәыригақәаз рацәоуп абри аамҭа иахҟьаны иалагӡаны. Убри аҟынтә дгәарҭан, усҟан ихцалакгьы хыхь акәын ихырӡбоз, Москва акәын ихырӡбоз, иӡбаны иҟан Сталини Бериеи рполитика иадгылаз ауаа ара иԥсахтәын. Насгьы ари Аԥсны акәын аԥсуаа актәи аҭыԥқәа рҿы иргылазар, иаҳа ауаа апартиа иадгыло иҟалоит ҳәа ирӡбеит. Ну, Сталин дықәызгаз ауаа хыхь Москва. Убри амомент азы аиҿцәажәарақәа, фактически Москва консультациагьы дахысхьан иара, иӡбаны иҟан Аԥсны обком актәи амаӡаныҟәгаҩыс дҟарҵарц иқәыргылара, убра инаваргылан иаразнак иӡбын аминистрцәа реилазаара еиҳабыс Архип Мирон-иԥа Лабахәуа дҟарҵо, иара актәис дҟарҵо, абарҭ аҩыџьа. Ус уамашәагьы иҟамлаӡеит, урҭ аҩыџьа патриотцәа Аԥсны акәым, егьырахьгьы игәарҭеит урҭ налукааратә ишыҟаз. Уи аамҭа иаанӡа иҟалеит сентиабртәи пленум ЦК Компартии Грузии. Уа ишыҟалаз, уа апленум мҩаԥызгоз Қырҭтәыла акәын иахымԥыргоз, аха Москвантәи ҩыџьа маӡаныҟәгаҩцәа алахәын секретарцәа. Убарҭ руаӡәк уаҵәы иҟалозар иахьеиԥш, Аслан Ҭамшьыгә-иԥа дизасит, Қарҭынтәоуп дшас, Москва, Аҟәаҟа дасит. Абра Аԥснынтәи аӡәы дықәгылароуп, гәалас ишәымоу зегьы шәҳәаратәы аҭагылазаашьа ыҟоуп. Аха уанӡа аԥсуа делегациа цахьан Аԥснынтәи. Апленум иалаз аԥсуа делегациа уа иҟан. Уа иалахәын. Иара Аслан Ҭамшьыгә-иԥа иҳәеит, уара, сара уи апленум салаӡам, снеир ажәа сырҭома, иҳәан. Ажәа урҭоит, иҳәеит. Аха уи зегь бзиоуп, аха иалоу ыҟами уа, иҳәан. Урҭ рызегь мап ркит, рҳәеит. Ара иҟоу зегь, аԥсуаа зегь мап ркит, уцәажәаратә иҟаҳҵоит, аԥсуаа шәгәала узыҳәозар. Уи ҳәара аҭахума, аԥсуаа ргәала мацара акәӡамызт урҭ гәхьаас ирымаз, урҭ гәхьаас ирымаз Сталин ихаан, Бериа ихаан аполитика иашамкәа ишымҩаԥыргоз акәын. Аха иҳамдыруа интересқәа анеиқәшәогьы ыҟами. Нас иԥшәмаԥҳәыс ишылгәалашәо ала, иара ус аниарҳәа аҩнынтә, аусура аҟынтә дылзасит, абра ацитатақәа, усҟан Ленин иакәын, Ленин иҿы ссылка ҟамҵакәа ҳәа дцәажәар ҟалаӡомызт. Ленин ицитатақәа абра исзыԥшаа, абра исзыԥшаа ҳәа леиҳәеит, дааит, ауха апоезд дыҩҭалан, абри иқәгылара, уажә зегьы ҳазлацәажәо иқәгылара апоезд аҿоуп ихиҩаз. Ауха апоезд аҿы иҩит, нас иара уи игәалашәаран инимыжьӡеит, иԥшәма лоуп зегьы згәалашәо, адырҩаҽны ашьымҭан, уигьы зҩаӡаз иан дагеит ҳәа сымҳәеи ԥыхьа, адырҩаҽны ашьымҭан аԥсуа делегациа идирбар иҭаххеит иалақәаз. Уара, абри зыҩит, аха шәахәаԥш, абас исҳәар шәгәы иаанагои, ҳацырбоит ҳәа салаган иҳәеит, ҳааигәара умааин, ҳара иҳаздырӡом, рҳәан, ирмыхәаԥшӡеит, амни дахьрыдгылогьы рбар аҭахымхаӡеит. Нас уи ажәаамҭа ҳамам, уа иуҳәаша рацәоуп, ақәгылара аныҟала, нас раԥхьа ажәа ирҭеит, нас Москва иҟарҵеит ажәа ирҭаратә. Ажәа анирҭа раԥхьа урысшәала дцәажәо даналага, ақырҭцәа итәаз урысшәала дышԥацәажәо ҳәа ршьапы кыдырҟьо иҳәо иҟаауа иалагеит, ирулак цәгьала еиқәыркит. Нас атекст уҩыза дара ираҳауеит ҳәа иақәгылаӡомызт. Ари уҩыза атекст Қарҭ уцаны уқәгыланы аҳәара акәым, Аԥсны акухниаҿы алацәажәара ауаа ирцәыцәгьан. Убри аҟынтә, ну, уа, нас, абри есымша ҳауашьҭа зегь иаҳдыруа апроблемақәа, аган, акадртә политика шымҩаԥыргоз, аԥсуаа ҳақәгара ишазкыз, Сталини Бериеи иҟарҵоз, иахьа уажәраанӡагьы ишыԥсахымыз, уа исгәалашәоит, есышықәса 700-ҩык апарикмахерцәа ҳзынашәышьҭуеит Қарҭынтәи, иҳәеит, Аԥсны апарикмахерҵәҟьа дыҟамшәа иҟалеи ҳәа абри иҳәон. Уи дара рзы даара иаахадухеит, аиаша уасҳәап, иаахадухеит. Уара ишуҳәаз еиԥш, абри ақәгылара ашьҭахь инаркны ақырҭцәа рзы ари, исҳәо, националист номер один иахьыӡхеит, аԥсуаа ҳзы дбираҟны, ну, абираҟқәа иҳамамзи, ицәыргамзи, аха ажәларык рҿахәы зҳәоз уаҩны изықәгәыӷуаз аӡә иакәны дцәырҵит. Уи, уа ирацәаӡоуп, уи ашьҭахьгьы ҳҳәап, ари сентиабр азоуми, октиабр азы иҟан ара Аԥсны еилатәара, апартиа еилатәара, убра аусура дамырхит Делба, аилазаара, Совет министров еиҳабын, убасҟан убра иҭыԥ аҿы дҟарҵеит Архип Мирон-иԥа Лабахәуа. Аслан Ҭамшьыгә-иԥа Оҭырԥа иқәгылара ашьҭахь Аԥсны апартиа еиҳабыс иҟаҵара даара ипроблеман, дагьыҟарҵаӡомызт, еилкаан, уи шидыруаз ауп иара дагьышца, шәазхәыц, усҟан 40 шықәса ихыҵуан. Аԥсны раԥхьатәи уаиаҳа дҟалараны дыҟан, аха иара аҟәардә дашьҭан, иара иӡбит, уи иара иӡбамҭоуп, иара идырны иҟаиҵеит. Уи зегьы иахьа ахәшьара азҭогьы зегьы иԥшны иарҭаӡом. Ирҳәоит, убри убасҟан имҳәакәа, актәи маӡаныҟәгаҩыс днеир, еиҳа ижәлар дрыхәар ҟалон ҳәа. Сара сахьахәаԥшуа, еиҳа ижәлар дызрыхәаӡомызт. Избанзар, асистема инарҟаҵаӡомызт. Уи ашьҭахьгьы изыхьыз ыҟоуп аԥсуаа, баша дыԥхасҭартә, ижәлар рҿаԥхьа дыԥхасҭартә ауан. Иара ари ашәҟәы аҿы аӡәгьы иҩӡом, аха ихаан уҟами, ҳиазҵааит, рҳәеит, уара абри абас изҟоуҵеи ҳәа. Уара изымдыруа џьушьо, аха снеир, во-первых, актәи исдырҳәаӡомызт, аҩбатәи сыԥхасҭартәын. Уа иҟоуп уи ашьҭахь актәиқәа, ҳтәқәа иҟарҵақәаз. Арҭ зегьы ажәлар ираӷа џьушьо. Аха уи аҩыза асистема ыҟан, ажәлар ираӷазшәа иҟазҵоз. Уа усҟан уи аҩыза асистема ыҟан. Уи аҭоурых уаналацәажәо, иахьатәи аамҭа ухы иҭакны уахәаԥшуа уалагар, аҭоурых узеилкааӡом. Нас уи уара иудыруеит, исуасҳәагәышьоит. Абарҭ зегьы идыргылатәын, иҿыбааны уахәаԥшуа апроблемақәа. Иара ус шакәугьы, иара анаҩс дахьыҟаз амаҵурақәа рҿгьы ижәлар ринтересқәа ихьчон. Иҿырԥшыганы иҟоуп иаҳҳәап, 1954 шықәса азыҳәаны Ингороҟәа ишәҟәы анҭыҵ, убригьы ҿаԥызҽуаз ажәахәк ҟаҵаны дықәгылеит. Уи ахы иахылҿиааз даараӡа ирацәахеит, убригьы маҷк ҳазааҭгыларц сҭахын. Аиеи, уи шуҳәо, Ингорогва аиҳарак абри 47 шықәса рзы Аԥсны имҩаԥысыз ахҭысқәа ҳамдыруеи, 110 шықәса имҩаԥысын, уи аиҳарак изыхҟьаз Ингорогва ишәҟәоуп. Ингорогва ишәҟәы раԥхьа Сталин ихаан аҭыҵра иалагахьан. 50 шықәса рзы ахқәа ажурналқәа рҿы иркьыԥхьуан, аха ишәҟәны 54 рзоуп ианҭыҵ. 54 рзы ианҭыҵ, акыраамҭа аԥсуа интеллигенциа рыҩнуҵҟа ихцәажәон, егьиуан, аха нас ус ахәшьара рзамҭакәа иааиуан. Нас абри аиҳарак иара, ишԥасҳәо, убри аӡбахә даара идуны иқәгылт, ну, аҭоурых аҿы аконтекст зегь рымоуп. Убасҟан ноиабр мзазы, 1957 рзы иҟалараны иҟан аԥсуа литературеи аҟазареи рымшқәа Қарҭ. Усҟан ус иҟарҵахуан, Дни литературы и культуры Абхазии в Тбилиси. Ноиабр рзы иҟалараны иҟан, аха аԥсуаа, иара Аслан Ҭамшьыгә-иԥа дназлаз, иара ихаҭа обком аҿы аус шиуазгьы, аидеологиа еиҳабыс дшамазгьы дназлаз, уа иӡбахә сҳәар сҭахуп, аминистр культурас иҟаз усҟан Кәарҷелиа, избан акәзар, Дни культуры иҟазҵо Министерство культуры иадҳәалоуп, ари идеологиа акәын, арҭ аҩыџьа аԥсуаа шәыҟаӡам ҳәа ҳзызҳәо ашәҟәқәа ҭзыжьуа ауаа рҿы ҳцаны иарбан культуроу ицәырҳго ҳәа. Абри аҩыза азҵаара ықәдыргылт. Нас уи иахылҵит, иахылҵыз зегьы иреиҳауп, аԥсуаа мцаӡеит усҟан. Еиҿыркааит шықәсык ашьҭахь, аха убри, убасҟан, ноиабр 1957 шықәса рзы имцаӡеит, уа усҟан раԥхьа акәынгьы азҵаара ақәдыргылеит, иалагеит, азҵаара ақәдыргыло иалагеит, Қырҭтәыла ҳаланаҵы, ԥхьаҟатәи ԥеиԥш ҳаман, ҳаламҵыр ҟалом ҳәа, уа Хрушьов иахьгьы ателеграммақәа дәықәырҵеит, аизарақәа рацәаны иҟалеит, усҟангьы жәлар реизарақәа ыҟан. Убри аҟынтә Аслан Ҭамшьыгә-иԥа ижәлар ахьыҟаз есымша дыҟан. Насгьы уа ашәҟәаҿгьы иануп, уи са сакәӡам избо, политика искусства возможного ҳәа акы ыҟоуп. Убри иахьа зны-зынла ианаҳзеилымкаа ыҟоуп, иахьагьы иаҳзеилкааӡом. Абарҭ иулшо ыҟоуп, иулымшо ыҟоуп, аха иулшо ҭагылазаашьақәа ирылыршан, уԥсадгьыл узахәозар, умилаҭ узрыхәозар, убриоуп аҵакы, убриоуп ауаҩ дура аазырԥшо, аус ахьууеи шаҟа убжьы дуи акәӡам. Убри аанарԥшуеит Аслан Ҭамшьыгә-иԥа инысымҩа унахәаԥшуа, иубаратәы иҟоуп. Иажәа маҷны иус еиҳан. Иажәа маҷын, иус еиҳан. Ара уажә зегьы иаҳзыҳәаӡом, аха Иара, ииашаны ишуҳәаз еиԥш, дшыҟаз абри ԥсыуак нахьхьи қыҭак аҿоума, џьара иӡбахә иаҳар, абри схы ласырҟәуеит, исԥырхагоу иаҳа дазхәыцӡомызт. Амни дцон, диацәажәон, ахымҩаԥгашьа шаҭаху, аҭагылазаашьа зеиԥшроу, ухы шԥхасҭоумыршәаз, амни дрылабжьон аԥсуаа зегьы, абас дыҟан иара. Акадртә политикаҿы усҟан иара иусураҿгьы инапы акын, аха лымкаала, гәыблыла аԥсуаа аҵарақәа рахь Москва ыҟоума, Қарҭ ыҟоума рышьҭра, абри даара дазҿлымҳан иара. Иаҳдыруеит, иара Аслан Ҭамшьыгә-иԥа аԥсуа жәлар рмилаҭ хақәиҭратә қәԥараҿгьы даараӡа ишьҭа аанижьит. Убригьы акык-ҩбак хҭысқәа ҳрылацәажәарц сҭахын. Аиеи, уажәы ахҭысқәа зегьы иаҳҳәом абри епизод ҳасабла. 1967 шықәса, апрель, ҳгәалашәоит, 7-и 11-и рыбжьара, иҳдыруеит, ԥшьымштәи ажәлар реизара мҩаԥысуан Аҟәа афилармониаҿы. Иаразнак иазгәаҭатәуп, Аслан Ҭамшьыгә-иԥа ауаа еизызгоз дрылаӡамызт. Ауаа реизгара далаӡамызт, ус иԥхьаӡон, иара ауаа еизганы акгьы узыӡбӡом ҳәа иԥхьаӡон, избан акәзар, иара ари асистемаҿы аус иуан, иара асистемаҿы аус зуаз, убри асистема аҩнуҵҟа аус зуаз, иашан аус рур, зегь бзиахоит ҳәа рыԥхьаӡон. Иара абри ақырҭцәа имҩаԥыргоз аполитика зыхҟьоз, акоммунизм бзиоуп, аха аус зуа ауаа иашан аус руом, иашала иазнеиуам, убри азоуп аԥсуаа апроблемақәа зрымоу ҳәа иԥхьаӡон. 67 шықәса рзы иԥҳа изылгәалашәо ала, аҩны еизалон ауаа, аха убри аамҭазы имаҷны иааиуа иалагеит, зегьы ирдыруан нас иҩны ишацклаԥшуаз. Даже ихылҵыз ашкол ихҭаз, иԥҳацәа ашкол ихҭаз ауаа неины иҳазҵаауан, шәыҩны инеиуада, шәаб дызлацәажәои, дзызхәыцуеи, изхарада, насгьы ала ишылҳәоз ала, зны аӡә даасыдгыланы, ҳаҩны днеилан лҳәоит иаргьы, даасыдгылан, џьоук рыхьӡ иҳәеит, иҳәеит, абарҭ ауаа Аԥсны иаԥырхагоу иҟарҵо бгәы ишԥаанаго ҳәа дсазҵааит. Урҭ ауаа сара саб иҩызцәа ракәын, аизарагьы алахәын лҳәеит. Уи азы урҭ ауаа Аԥсны иԥырхагаӡам, аԥсуаа бзиа избо, уаҳа зҭахым уаауп ҳәа сҳәеит лҳәеит. 10 рҿы стәан лҳәеит, нас еилыскааит иакәым ак шысҳәоз лҳәеит, аха исҳәахьан лҳәеит. Изхысҳәаа, иара убрагьы ицклаԥшуан. Нас убри аамҭазы Аслан Ҭамшьыгә-иԥа аделегациа дрыланы, Аслан Ҭамшьыгә-иԥа иҿы инеит, икабинет аҿы инеит абарҭ аԥсуаа. Нас рҿахәы зҳәоз аӡә иакәымзи ирдыруаз, уа ус зуаз уи иҿы инеит. Убри амомент аҿы, 67 роуми, Мжаванадзе Васили Павел-иԥа дыҟан актәи амаӡаныҟәгаҩыс Қарҭ. Ателефон абжьы ган иаақәихт лҳәеит. Нас убарҭ еизаз ауаа, уара уҿы инеины итәоуп, издыруеит, рхаҭарнакцәа уара уҿы ишытәоу здыруеит, еизаз ауаа еимыҵаат, еилыҵаат, мамзар иҵегь русқәа цәгьахоит ҳәа иҳәеит. Иара егьырҭгьы ираҳаратәы иҳәеит. Васили Павел-иԥа, уи сара изсоуҳәеи ҳәа дҵааит. Уи са изуасҳәо здыруеит, ишеизугаз еиԥш, еимарппа ҳәа иеиҳәеит. Ну, ушьҭа са изызымгаӡеит ҳәа уҳәеит ҳәа ҵакы амаӡам. Ну, убри ианыԥшуеит ақырҭцәа шизыҟаз. Иуадаҩуп дырраҭарак аҳәаақәа ирҭагӡаны Аслан Ҭамшьыгә-иԥа Оҭырба инысмҩа зегьы алацәажәара, ара ахәҭакгьы ҳзымҳәазар ҟалап уахатәи ҳдырраҭараҿы. Иара ихыркәшо исҭахын лкаақәак ҟаҳҵарц. Дабанӡаҳдыруа иахьа иаҳҳәап изызҳауа аҿар, иҵегьы иҟаҵатәу шәгәаныла ихьӡ-аӡыргараз? Сара исҳәарц сҭахуп, уажәы конкретла Аслан Ҭамшьыгә-иԥа иоуп ҳазлацәажәо, аха абас иҟоу ҳхыбаҩқәа иаҳзымдыркәа ԥхьаҟа ҳацара ҳцәуадаҩхар ҟалап. Иахьа Аслан Ҭаԥшьыкәа-иԥа иахьынӡахәҭоу абжагьы дҳаздыруам ҳәа сгәы иаанагоит сара. Еиҳарак иҵагылоу аҿар. Избан акәзар, уажәы, сыздыруам, аамҭа акалашәа иҟалеит ҳәа сҳәар, иахьынӡаиашоу сыздыруам, аха уаанӡа, ҳҳәап, ашколқәа рҿы аума, идеологиа ыҟан, зыӡбахә ҳәатәыз дыҟан, зыӡбахә ҳәатәымыз дыҟан, аҿырԥштәыла, аӡәы иҿырԥштәала аӡә дуааӡон, еиҳа имариан. Уажәы зегь хәыҷык ишԥаҟоу, урысшәала уҳәои, самотёкшәа ицара иҟоуп. Убри зегьы Аслан Ҭаԥшьыкәа-иԥа имацара иакәӡам. Иҟоуп иҵегьы ауаа зҿырԥштәала иааӡатәу. Ҳара, зныкгьы исҳәахьеит, еиҭа исҳәахьеит, абарҭ ауаа рылоуп иахьа ҳаӡбахә рҳәаратәы, иахьа уажәраанӡа ҳааины ҳахьыҟоу. Апередача уаналагоз иашаҵәҟьаны иуҳәеит, ҳҿахәы зҳәоз ауаа. Ҳҿахәы зҳәоз ауаа рыӡбахә ҳзымдыркәа, ԥхьаҟатәи ҳԥеиԥш апроблема ахылҵыр ҟалоит. Иҟаҵатәи ҳәа са усазҵаауаз абри иааҟәымҵӡакәа апамятник ргылатәуп, амҩа ҟаҵатәуп, иҟаҵатәуп ҳәара аҭахума, аха уи акәӡам зегь раԥхьа иргылаҵаны иҟаҵатәу. Абри дара ззықәԥоз аус, дус ҳахгылоу, излаҳалшо ала ҳацхраароуп, хотя бы ҳаԥырхагамхароуп. Убасҟан ауп дара рус анаҳамшьо, рус акы аналҵо, даргьы аныҟоу. Дара рус аныҟам, даргьы нхаӡом. Уажәраанӡа ишәҳәеит абаҟа егьи ҳәа, аха ажәлар ражәа иалоуп, агәалашәароуп зегьы иреиҳау абаҟа ҳәа. Дара ҳгәалашәонаҵы, нас иҿырԥшыганы инхонаҵы ҳаргьы аԥеиԥш лаша ҳамоуп. Издыруеит, иакымкәа-ҩбамкәа шәаԥхьаҟа аусқәа шьҭоуп, убарҭ рҿы ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьасшьоит. Ухатәи ҳаиҿцәажәаразы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Ҳтелехәаԥшцәа, аҵх алԥха шәоуаат, абзиараз.